Pasja? Tak, pasja. Bo widzę, że bardzo dużo ludzi, kurde. A to zdjęcia, a to chyba.